Hnoi ขอบคุณ kaaix muoz-doic oc. Naaiv deix nzunc hnoi yie mbuo naaiv norm faam-dorngh, deic-bung faam-dorngh saengv naaiv se zungv bieqc zinh hnyangx aqv. Yie kaaix muoz-doic ninh mbuo dorh naaiv biouv gau biangh daaih naaiv maaic camv haic nyei. Ih hnoi yie daaih taux naaiv yie review jienv daaih bun mbuo kaaix muoz-doic mbuo mangc oc. Nyanc hitv mbuo kaaix caux yie mingh mangc naaiv. Nor ninh mbuo maaih biouv gau biangh camv haic nyei. Nyanc mbuo kaaix mangc. Donv nzunc yie nanv oc. Dongh nor nqa'haav nor cie wuov ninh aengx tor biouv gau biangh camv haic nyei. Hitv mbuo kaaix caux yie mbuo mingh mangc gaax se ninh mbuo buov biouv gau biangh se zanc fai jiex oc. Hnangv yie mbuo mv qiex Iu-Mienh caux ganh zeiz zei se yietc huov mienh oix zuqc maaih yietc diuh naaiv biouv gau biangh daaih an zengv ndau wuov mienh diuh guaan zoux nzueic hlaaix. Naaiv mv buoqv se daaih zoux nzueic fai se daaih gengh ong-taaix maah. Nzung se biouv gau biangh maah. Biouv gau maah. Mv buoqv naaiv ninh mbuo nongc mv deix cie tor hnangv. Ga'naaiv mienh yaac camv nor, dorngx se hei daaih daaih maaic mv buoqv biouv gau biangh hnangv. Daaih yie mangc gaax, gorngv taux maaih haaix dauh guenx nyei nor yie naaic gaax ninh mbuo se buoz-ziex oc. Đẹp nhỉ anh nhỉ? Bao tiền cành này đấy? À, 3 lít à? 3 lít là bao nhiêu đấy? À, chưa biết. 3 lít là 300. Ba củ là 3 triệu. À, 3 lít, cứ tưởng là 3 lít rượu. Một cái này đây anh ơi. Cái này bao nhiêu đây anh ơi? 900. 900 à? Cái này non non nhỉ? Non như nhiều nụ. Bây giờ thích nụ hơn là non. Cái này hơi non. Giá bao nhiêu? Cho em đi xem tí đã. Một câu đã không đi thì anh cứ đi thoải mái. Vâng. Đi. Maaih deix 300, maaih deix 600, 1 ziux zungv maaih nyei naaiv. Caux yie naaic deix i dauh wuov. Dangh mienh zorqv oc. Naaiv norm dorngx naaiv se hei oc. Naaiv wuov, ninh mbuo maaic mv buoqv biouv gau biangh daaih bun mienh zinh hnyangx naaiv. Nzueic haic oc mienh muoz. Maaih deix maaih taux i biaa ziux taux buo ziux taux zungv maaih nyei. Yie kaaix ninh mbuo nongc mv deix cie tor hnangv mv buoqv naaiv ninh mbuo mingh go haic tor nyei oc. Naaiv cie tor gau zungv maiv nangc nzengc orqc. Cie tor gau zungv laih hlopv nzengc ni. Biouv gau zinh dorng cuotv nyueiz. Mangc gaax ndau haaix diuh. Naaiv diuh naaiv. Mv diuh se gox haic, mv diuh naaiv. Mv diuh se yaux. Cây này của mình à anh? À, cây này khoảng bao nhiêu tiền đấy? 8 triệu à? Ừ, cái này ngon phết đấy nhỉ? Ủa, hnamv diuh se nzueic maah. Mv diuh se hietc ziux. Đẹp đấy cái này. Mv diuh se nzueic oc. Naaiv ndau naaiv, maaih camv haic oc, muoz-doic aac. Aengx faaux mangc gaax. Naaiv ndau nor cie naaiv tor. O, naaiv se yietc kaaix dauh mingh ndiev Hà Nội aqv. Se Hà Nội maah. Naaiv ninh mbuo tor faaux, tor nziec ndiev. Ninh mbuo yietc kaaix nyatv daaih tor nziec ndiev Hà Nội, ndiev domh dorngx bun gaanx. Ga'naaiv nzueic gau. Kangx nzunc naaiv kuv cuotv biouv aqv orqc. Xem xe máy nhé. Ga'naaiv, mv zungh naaiv biouv kuv nyanc duqv benx loh. Naaiv mbuo buatc naaiv biouv naaiv kuv hlo, nyanc duqv benx. Naaiv mbuo faaux naaiv, yie dorh zengv mbuo kaaix muoz-doic mbuo mingh saau mangc gaax oc. Naaiv mbuo janx camv-buonc se yietc kaaix wuov ganh miuc camv hnangv, ganh miuc ninh mbuo, yie mbuo zungv maaih nyei, yie mbuo maaih ninh mbuo mingh yie mbuo maaiz i buo baeqv daaih dorh daaih naaiv maaic i biaa ziux, siec hietc ziux hlaaix. Ga'naaiv ndau maaih deix mv buoqv naaiv kuv cuotv biouv, ziangh biouv nzengc aqv. Ziangh biouv nzengc, ninh mbuo zuqc aengx hngaav daaih maaic naaiv. Faaux taux wuov jiex jiex mingh. Camv haic oc mienh muoz. A'ciangv yie naaic diuh se jaiz qiex hietc ziux. Ka'ndau wuov ninh mbuo zoux biauv daaih bueix naaiv maaic biouv gauh biangh naaiv. Naaiv lorqc, ndau gu'nyuoz maaih ziex dauh, siec hietc dauh mienh beiv yiem naaic. Huaav wuov, huaav buov se kaaix biauv lorqc, ninh mbuo zoux daaih nongc naaiv yietc ndie mbatc naaiv gamv zengv. Naaiv nzueic gorx. Naaiv hnangv deix zoux i hnyangx nor se zuqc aqv. Naaiv ninh mbuo domh ga'naaiv, domh ga'naaiv, biouv gauh guan nor haiz ninh mbuo zungv gaeqv nzengc. Ninh mbuo wetv daaih. Naaiv mangc gaax, naaiv hlo gorx. I bung gauh gauh hluon se yietc kaaix biouv gauh biangh nzengc oc. Aengx ciex bung mangc gaax, ciex bung gauh mangc gaax. Naaiv mbuo dorngx hnitv cuotv biouv gauh biangh daaih ninh mbuo aengx, mbuo yiem ndau maaic biouv gauh biangh aengx cuotv deix gong daaih lorz zinh naaiv. Ninh mbuo aengx ndau maaic, maaic ga'naaiv hlaaix. Yiem ndau maaic ga'naaiv bun mienh nyanc, maaic ziangh gaux, mì tôm hlaaix. Ông đang ở chỗ quảng trường ấy. Ô, camv haic oc. Chưa. Chưa tìm được cành nào theo ý. Naaiv mbuo yangh zengv gauh mingh yiem ndiev ndiev nyei nqa'haav nqaang ndiev daaih faaux taux mv qiex naaiv yietc kaaix dongh mv deix biouv gauh biangh nzengc. Yietc zungh yietc diuh biangh ninh nongc 300, aengx maaih deix hietc ziux. A'cangv yie naaic diuh se hietc ziux se ninh camv, ninh jaiz ziux deix. Naaiv hnangv dorh cuotv daaih bun mbuo yie kaaix caux yie mangc gaax deix oc. Mv deix se yietc kaaix ganh miuc camv. Yiem yie mbuo laangz muoz-doic, yie mbuo ndiev sin horc muoz-doic zungv maaih camv ganh miuc. Gorngv zunh se haaix norm dorngx zungv maaih ninh mbuo daaih naaiv. Mv buonv naaiv maaih deix lunx. Naaiv ndaix camv naaiv ninh mbuo nongc maaic zungv maaic mv nzengc lorqc, zoux hitv ninh mbuo guei guangc lorqc haaix hnangv. Zoux ih hnyangx nor se mv buoqv biaux gauh naaiv zuqc nzengc aqv oc. Yiem ndiev ndiev, hitv mbuo mangc buatc wuov. Mv buoqv naaiv. Yie naaic kaaix deix. Hai cành này bao nhiêu chú? Triệu 2 à? Hai cành à? À. Cái này mình chở từ đâu ra đây? Sang là ở chỗ nào đấy? Sinh Hồ á? À, đây hình như anh em toàn Sinh Hồ nhiều nhỉ? Sinh Hồ nó đỉnh cao, trồng đạp nhiều. Vâng. Đào, đào, đào. Triệu 2 hai cành này đấy. Đấy, chở ra nhà. Chở hộ vào tận nhà đang buộc trên xe chở hộ luôn. Có chỉ có 1 kilo. Cái này non nhỉ? Non. Đi xem cho nó có cái nào vừa ý không? Đây thì bán triệu 2 chỗ khác rồi. À. Ở dưới kia có cây 8 triệu. Vâng, nhưng mà nó cũng đẹp. Ziux nyic yiem wuov jiex yie mbuo biauv tor daaih taux naaiv. A'cauv deix i diuh naaic ninh maiv nzueic. Six laaix hnangv zungv ziux nyic. Mangc gaax diuv. Mv diuh se ziux nyic. Ban ngày xấu xấu thì mới cởi ra nhặt đấy. Đúng không? Ngày nhìn vợ xấu thế mà tối cởi ra đẹp chứ. Triệu 2 đúng không? Chiều với anh vui. Ziux nyic mv diuh. Mv diuh zungv ziux nyic. Za'gengh nzueic aqv. Duqv yietc norm ziangh hoc ziepc lengh buo zong yie ziux daaih bun mbuo muoz-doic, bun mbuo muoz-doic hiuv duqv. Bun mbuo muoz-doic hiuv duqv se yie mbuo naaiv aav lamh deix zinh hnyangx oc, haaix lauh zungv ninh mbuo maaic mv buoqv biouv gauh biangh haic yaac camv. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc, haaix dauh mienh muoz mbuo buatc nyei, buatc norm video nyei nor mbuo mienh muoz siev zengv like, share norm video bun caux mienh muoz deix mangc. Aengx caux zengv meih mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo maiv gaengh subscribe nor mbuo zatv zengv nor nzangc siqv naaiv. Taux yie subscribe zengv nor hoc daaih yie cuotv duqv haaix norm video nor mbuo kaaix muoz-doic mbuo duqv mangc oc. Laengz zingh camv. Bye bye.